musica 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 dai avevo fatto il drop il montaggio altissimo si vabbè pure quella con supporto che mi buttava musica fanculo il ripper oh mio dio non vi parevo veramente musica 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 no ma vaffanculo dai ma questo è un minchiera pure facciate come sua madre musica dai ma guardalo musica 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 no vabbè oh ma che cazzo è musica ma che ho musica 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 Il pompone strozo Ma dove cazzo sono tutti? Dai Le minchia sono le mie mie Dai Uscite Uscite Ma come mai Axis Che palle Di nuovo L'Affanculo L'Oracle di merda C'è Allora Con Camperano Ma che figli Di puttana sono Veramente Da me il Ripper Che era qua Dove è il mio Ripper? Non c'è il Ripper Cazzo Fega Io non ce la faccio più Ma la contellata che manco funziona Ma che gioco di merda è Sfatto Non ci credo Vaffanculo Vaffanculo Vaffanculo